Нэгей и къуэ Лъэпщагъуэ. Нэгей и къуэ Лъэпщагъуэкӏэ зэджэ джэдуужьым теплъэ хъууэ хьэблэм зы дзыгъуэ дэстэкъым. Мы хьэблэм Нэгей и къуэ Лъэпщагъуэ дэсыху дэ дытыншынкъым, девгъажьи дывгъэукӏ джэдуужьыр, жари дзыгъуэхэр зэрыгъэгушхуащ. Зэрыгъэгушхуэри дзэшхуэу зэщӏэшэсащ. Зы дзыгъуэ къыдэнакъым хьэблэм, зи лъэ вакъэ изылъхьэр къызэрехьэжьащ. Къызэрехьэжьауэ къыздэкӏуэм, псыхьэлыгъуэр къиуауэ ирихьэлӏащ дзыгъуэ дзэшхуэр. Къеӏэщ-неӏэри, псыхьэлыгъуэм пхъэ закъуэ лъэмыж трагъэлъэдащ, зырыз-тӏурытӏурэ зэпрыкӏри, Лъэпщэгъуэр зыдэс пщӏантӏэр къаувыхьащ. Нэгей и къуэжьым шатащхьэкӏэ зигъэнщӏарэ дыгъэпсым хэгъуэлъхьэжауэ шэджагъуэжей ищӏырт. Япэ ищу пщӏантӏэм дыхьэн къахэмыкӏыурэ дзыгъуэхэр ӏэуэлъауэ зэрыгъэхъуащ. Абы хэту Нэгей и къуэр къызэщыуащ, дзыгъуэ дзэшхуэр щилъагъум, Ухъ! жиӏэри къахэлъэдащ. Къахэлъэри дзэм и зэхуэдитӏыр иригъэлъэтэхащ, зэхуэдитӏыр къащтэри зэгуэудащ, зы дзыгъуэжь цӏыкӏу къэнати, хьэрэкъуакӏэ дыхьэжащ. Джэду и къуэ дзыгъуащэщ. Псалъэжь.